Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ ado kami. Berita kini ko, telah terjadi kecelakaan di daerah Sinan. Diduga-duga kecelakaan ini tidak direncanakan sebelumnya. Kini ko kita telah tersambung bersamo reporter kami, Rapi. Woi, Pi, mulai lah. Jadi sekarang saya lah berado di tampek kejadian kecelakaan dan saya lah tagak di sampiang bapak saksi. Ayo kita turut bapak saksi tersebut. Jadi CCTV, Bapak, nak? Ayo, Pak. CCTV. Ah, kacamata. Perkenalkan diri, Bapak. Mana? Nama saya Pak Pau. Saya tinggal di Pau sini kan. Ah, jadi kronologinyo tu, saya kan apa, lagi minum kopi, lagi ngangkang minum kopi tu. Ah, iya, Pak. Pas saya nono, taranga saya tubar je. Tasirok darah saya kan. Tu rugi saya kopi saya sagaleh tu. Saya tak rugi, "Mak, nanti rugi tapi kopi, Mak." Tak niat mak ko doh. Ah, tu saya penasaran kan, "Kenapa kamu tu?" tu saya. Ya, lah rabah dia ternyata tu. "Nggak apa-apa doh, Pak," ceh. Tapi siapa dia saya, nggak apa-apa tu mah. Itu saya sebagai saksi saya. Jadi, akibat kecelakaan tu, bara total kerugian kopi Bapak yang terserak tu, Pak? Kalau total kerugian kopi, baa kok kopi ambo tanyo? Nak inyo tanyo. Masih kopi ambo, ambo amak tu bayar, ambo utang ah. Jadi, Pak. Ya. Biko kalau tayang di TV, tag samo Facebook Apak ya. Ah, jadi, Pak. Ya, Apak karajo situ lah. Ya. Yo, jadi, langsung sajo awak ka korban yo. Kini awak lah barado samo korban kecelakaan, yuk kita wawancarai dia. Jadi, baa Bang rasonyo balangga tu, Bang? Nah, mak tu, Bang, ndak sero doh. Puta-puta dunia tu. Ado ndak pesan moral yang nio Bang sampaikan tu? Hah? Ah. Durasi, durasi, durasi. Hah, durasi? Jadi, Beko lu, Bang. Tolong lu, Bang. Karena durasi lah ndak sampai lah itu. Awak Raffi kembali ke studio. Jadi, kesimpulan yang dapat kita ambil, hati-hati dalam berkendara dan patuhi rambu lalu lintas. Saya Dede pamit undur diri, tunggu kaba-kaba Cimporong selanjutnya. Salam Cimporong. Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ ado kami. Berita kini ko indak disangko-sangko doh sanak, masih siang ari alah ado yang maliang. Dek kini berita takaja, langsuang sajo kito sambuang ka si Rapi. Ha, terima kasih pado Dede. Mungkin maliang maksud Dede tu mah. Uda yang di sampiang awak ko mah. Cubo wawancarai lah. Yuk. Da? Da? Ada. Uda maliang siko, Da? Ma ado maliang, Uda, sembarang Uda mah. Ndak, iko masuk TV, Da. Masuk TV? Iyo, Da. Yo, maliang, Da. Namo Uda sia, Da? Namo awak Leonardo dari Gilo, Da. Oh, iyo, iyo, Da. Minjam tu, Da. Baa kok maliang, Da? Kan banyak pekerjaan lebih mulia dari iko. Iyo. Awak sabananyo, Da, sedih, Da. Anak awak tigo, Da. Anak partamo 5 tahun. Anak katigo 7 tahun, Da. Anak kaduo Uda baa, Da? Alah. Da, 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 ampun. Awak sedang apo, Da? Ampun, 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 ampun. TV, Da. Sorry, sorry, sorry. Ampun, ampun, Da. Yo. Oh, jadi gitu, Da. Iyo, Da. Ajar aja, Da. Awak mungkin segitulah, awak Raffi kembali ke studio. Maliang aja kali, Da, mah. Jadi sanak, sapaik-paiknyo iduik, sasusah-susahnyo cari karajo, usahoanlah cari yang halal. Saya Dede pamit undur diri, tunggu kaba-kaba Cimporong selanjutnyo. Salam Cimporong. Kuro, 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 capeklah berita tadi. Wah, salasai urang, wah. Selamat datang di Kaba Cimporong. Berita kini ko sanak, awak baru dapek info dari nakan awak. Kaba-kabanyo ado balap liar di daerah sinan. Langsuang sajolah awak sambuang ka si Rapi. Ha, terima kasih pado Dede. Jadi kini awak lah barado di lokasi balap liar yang dikecek Dede tu. Dan awak lah di sekitar sampiang-sampiang warga. Yuk, awak wancarai salah satu warga yang menonton balap liar. Pak. Manga, Dek? Wawancara, Pak, tentang balap liar. Jan awak, Dek. Awak baru tibo nyo. Pak tu salah. Oh, iyo, Pak. Ya, iyo, Dek. Pak. Ah, DP kiro, Dik. Dari tadi Apak nunggu mah, nak. Apak lah, Dek? Iyo, Apak tu hari siko standby, nak. Tiok sore Apak siko duduak mah. Weh, patang, Dik. Apak patang kan buka Facebook. Batambah kan Apak 50, ndak. Nak, wah, sanang ati Apak nak undi. Lamo lah ko. Weh, simpai. Ang urang siko wawancara, ang makak situ ang. Situ ang makak ah. Ah, jadi baa nak? Oh, jadi awak nio tanyo tentang seputar balap liar, Pak. Kalau untuk balap liar tu, Pak kurang tahu lo, nak. Soalnyo yang Pak info yang di WA di grup Pak tu kayak bilo siang, malam udah nak yang mulai acaranyo. Atau kini? Lah mulai lah, Pak? Alun lah, kini urang jual langkitang cucuik kini. Nak, apa nak bali nak? Lamak nak? Ya. Alun mulai deh. Ya. Iyolah, Pak, si, Pak. Yo, beko tag IG Pak, beko liek, Facebook Pak, Dik, ya. IG Pak, beko nak take down. Oh, jadi, Pak. Alun mulai deh, deh. Kembali ka Dede. Hah, malam mulai mah. Baa berita salah ko. Baa kuru ko, baa berita ko. Ah, nakan udah info di mah. Eh, nakan ambo ge. Eh, pokoknyo balap liar tu ndak elok doh. Tunggu kaba Cimporong salanjutnyo. Salam Cimporong. Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ kami manyorong. Iya, tagline baru. Berita kini ko, sanak, awak baru dapek info dari etek awak. Kaba-kabanyo ado yang mancigok urang mandi di sinan. Langsuang se lah awak sambuang si Rapi. Beko kabur lu urang ko. Tarimo kasih kapado Dede. Jadi kini awak lah sobok jo tersangka yang dilaporkan warga tu mancigok urang mandi. Lah awak tanyo ka inyo langsuang. Bang, sia namonyo, Bang? Namo awak Michael Dagil Dawson lah. Baa kok mancigok urang mandi, Bang? Ndak ado lah cigok mandi yo. Dah tu salah info dah nak yo. Ndak ado cigok mandi yo doh. Jadi kebenarannyo baa kini, Bang? Sabananyo kan awak disuruah dek amak awak pai bali kasamba dah. Tu nampak dek awak ado ikan cupang sadang tabanek dah. Ibo cari ikan cupang tu dah, nak makan ndak ado, tabanek. Deh, sabananyo ibo ko dah awak ado jua elok-elok awak. Awak tolongan, awak cabuik ikan cupang tu kan, awak latan, awak jamu sampai ari angek gitu. Tu ndak kadinginan ikan cupang doh gitu. Lai sabana tu, Bang? Iyo dah, ndak bagarah ka awak doh. Tujuan bali tu kan ingin buek konten dah. Kan ado beko urang mancaliak, "Weh, elok abang lah ko," ceh. Ikan cupang sadang tabanek, tolong ane, ceh. Tu masuk bisa viral dah. Jadi, ma urang yang punyo ikan cupang tu? Sebelah dah, yang baju merah dah. Kamek nak. Cewek tu? Iyo. Patang kamek lah mah. Itu, wan juga dah. Jadi, hoax berita mah deh. Lah kambali ka Dede. Patang kamek lah mah. Sasalah taruih berita mah. Jadi, enti sanak, karajoan se elok-elok lai. Jan yang meresahkan masyarakat se. Ah, tunggu se kaba-kaba Cimporong selanjutnyo. Salam Cimporong. Pi, Pi, serlok, Pi. Tu si Adi. Serlok, serlok. Oi, lah mulai. Eh, lah mulai. Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ kami manyorong. Berita kini ko sanak, awak dapek info dari Facebook Pak Pauh, alah tatangkok pelaku pemalakan yang meresahkan warga. Langsuang se lah awak sambuang ka si Rapi. Tarimo kasih pado Dede. Kini awak lah di lapangan dan awak kini lah di sampiang Pak Pauh. Yuk, awak tanyo ka Pak tu langsuang. Pak. Apo, nak? Jadi, baa kok nio na Pak masuak TV tadi, Pak? Baa kok itu pertanyaan, nak? Ndak salah info. Nah, itu info Pak kirim tang tu. Indak, soalnyo, Pak, 9 dari 10 laporan itu namo Apak, Pak. Oh, namo. Nyo patang tu, nak. Kan Apak kirim, nak. Cuma ndak bisa, nak, Pak tatakan, tatakan. Kiro jaring Apak kanai, nak, tu, baru saya kirim laporan ka sino, nak. Oh, jadi kini ma tersangka yang Apak laporkan tu, Pak? Tu, nak, ang yo, ang utang ado. Eh, sabar, Pak. Untuang ambo urang gaek ang mah. Ambo urang gaek ang pincak di dedek ang. Awak tanyo ka inyo, Pak. Yo, tanyo, nak. Bang. Nak, beko kalau nak post beko ka Facebook, tag IG Pak yo. Yang patang salah urang, nak, nah. Facebook Pak, tag Pak. Yo. Jadi. Ah, ang yo marang rajo ang. Jadi, Bang, sia namo, Bang? Satria. Jadi, baa kok malak, Bang? Aduh. Bisuak ko kalau bawa kamera tu cas lah panuah baterai lah, eh. Sorry, Bang. Kameramen awak magang, Bang. Ah, iya, iya. Jadi sampai ma, Bang? Oh, iya. Baa kok malak, Bang? Aduh, sakik. Iko sakik, Bang. Eh, sakik. Assalamualaikum, Mak Diah. Bos, awaknyo, abang yang suruah dek bos bang tadi, Dik. Kiroe yang bang palak tu, Dik. Sabuik itam eh, Dik. Veteran UFC. Lulusan dari Binjai lah, Dik. Ah, tu marasai bang kanai tinju, Dik. Aduh, mariko, Dik, ah. Sakik, Dik. Yang calai, Dik, bang imbau bos bang mah. Nyo bae kabur, Dik. Ah, tu kanai tinju sade bang dek urang, Dik, deh. Marasai bang dek, Dik. Oh, jadi gitu ya, Bang? Iyo, Dik. Makasih, Bang. Ah, iyo, Dik. Jadi sekian yo, Dek. Lah kembali ka Dede. Eh, tunggu lu. Facebook Pak Pauli lupo tanyo, Bang. Anu yo. Jadi kesimpulan yang dapek awak ambiak, tetap di jalan yang luruih, jan meresahkan warga, dan stop pungli. Saya Dede pamit undur diri, salam Cimporong. And action. Berita kini ko sanak, awak dapek info dari Facebook Pak Pau. Aduh, wek, wek, aduh.